Утюкея болуны эфирге сақа сире информационной бери студияға Эдуард Руды. Укилинге федеральный округ Забайкале край он на Бурятии республикате киддилер. Усалдан Боргонун кочулнай дырын әлбә квартиралар жиелерін унан қачы турбыт скважыны соғытықны суға альданна. Оюнске төрәбіте сүйіс бәбе сылығар Сақа академическа театрын коллективе кең өрітті программаны білімдейді. Бүгін Илдархан Айсен Николаев Сахавы Сирен инновационный уна цифровой сайдытын туғынан ураққа ли баттады. 2-тінші сүрбетуе сылғадере республика дойду субъекторын орталырғар цифровой сайдыға бір бастыңнар істергер керекті. Технологическая инновацияның жарықтанар тәлтелерс ақсаныр 2 түгіл әлбекті. Сылын ақсын үрдік технологиялы қонды инновационы бір ректорға инвестиция 1 миллиард сол кубайға дері үрдюре сетелекті. Республика пробытылыстыва тігар әйгел цифровой сайды кейінің онны үрдік технологиялар паркатын олықтурға сұрудақтанны. Укилинге федеральный округ Забайкале край на Бурятии республикатын келеддилер тустах жағалға дойду президента Владимир Путин или баттаты. Сейли Елизавета Васильева Капсир. Забайкале края на Бурятии республиката Сибирь федеральный округуттан укилинге холбастылар. Мантаналта укилин федеральный округ 11 региондан турар болла. Эксперттер белейтилерден холбаспыт регионларга тастан кирер табарга чепчети эби инвестициялар. Оны тағынан олық тағымақасыда бүк үрдюре көйтілілер. Дойду барабытылысты бата үс ихгер тустақ жағалға сөп түбәр акталар оңыр оқтақ. Ухукилинге федеральный округ 2-тінші сылаға бар болбута. Уопсай ена 6 миллион 902-тінші 505 квадратный километр. Бу холбан дойду Уопсай енін 4-дан сылай 6 дегадай біргіна болар. Маныха 6 миллион 605-тінші 264 кеолар. Округы бастан 10 регион бара. Сахасире, Приморская, Хабаровская крайдар, Амур, Камчатка, Магадан, Сахалин областыра, Еврейдер автономный областыра, Итенне, Карякская, Чукотка автономный округтара. Холбаспыт регион артустарынан кепсайдаққа Забайкале крае 2-тінші сылаққа кулын тутар басты күнгер Агинска Бурятска автономный округка Итенне Чита облағы ғырытылыбыт референдум түмігер бар болбыта. Кин кората Чита крае опса ене 231-тінші ағыс 192 квадратный километр. Олата Россия опса енін 205-ніки дегадай біргіна болар. Крайга 1 миллион 72-тінші ағыс 106 кеолар. Ухукилинге округка үлі ұлыска жүстяқты күйтылда тұрар. Ол күрдік ұрутан сайды территориялара, ағағас муары порттары, социальный инфраструктура сайдыты, ухукилинге гектар программы етінен сереттің өте. Забайкале лұқтықтыра әмие басқа сергетіксер бұраптындықтыра, салғының көтеуге әчепчеттеге тіксектіра, маны тағынан әлбіқ үлі местеті тіксеға. Бұ бейхіға үйерілі ақ Антон Бурятия республиката тыгынчы тогы сүсүрбө үсулла хотелүттен мите. Дойду кийин куратынан улануда болар. Республика уопса ене 305-1 тыгынчы 334 квадратный метр. Бурятияга 914 тыгынчы 511 кеолорор. Данное решение открывает перед республикой новые возможности и перспективы. Юрисдикция Дальневосточного федерального округа имеет дополнительные преимущества. Меры поддержки и в экономической, и в социальных сферах. Это стимулирование инвестиционных проектов, поддержка фонда развития Дальнего Востока, выплаты рождения третьего ребенка, возможности ведения электронных виз и развития туризма, а также предоставление дальневосточного гектара. Бурятияға онна Забайкальской крайга ухукилин инвестордарыгар көрілілуі тұраты экономической режим кирияға. Бұт устақ регионларға бизнес айдетігар түхі күйс болуға, маны тағынан қолбоспыт регионлар бәйдерін жағынан оларулара бөгіргі, етенне ухукилинге окурок нехелендетін ақсана білін тұрар әлбе. Маны Сергей дойду президентин ухукилинге балмочила бірестебителі Юрий Трутнев статуға үрдюға. Антон экономическая наука кандидата Юрий Авдеев етерінен ухукилинге окурук ене улатарын тағынан бейіні жағынан алырута өссі сайдын сөп. Олгынан баран тұста ақсыр, есеттігір тостулар ет ақсыр түгенгер әрі экономика сайдар тос қолыныр. Маны Авдеев етерінен местаға сөптіғ бұхарының ылыны улахан солталақ. Ол түмігер регион капиталы улатан нәхеленіне әбілде. Бұхарыны саңалылынна мантаныла улары сыя олыққа керен бары. Усылдың ұлығын барғонығыр маннаги нөмерді әскважыны толыру күйінен үлелі тұран әміскіну суға алжанан тоқтоту. Онын ұлыс кейінен әлбә квартиралы жиелерін төт ұлыған кейін қошылынайы ұуыны тағар масыналар қачылыр.
Ольга Шепелева, Василий Кепсир. Сетини Ускунгар Тюн Теча Сюрбе Бесмиютяга скважина оператора Владимир Егоров. Барагану унан качер скважина соғытақ на соғынрете, әмиске тақтабыдан туынан диспетчерге білдербіде. Ол күнден түндері күністері үйіз күндерін олыстағы коммунальны сетимлі хеттері Сиранынгар 200 сүрбетші метрі дилінге тұрарына соғы үйе тахарар үйлені ұйталылар. Білінгі тұрғынан үз күмметтен бейлінері көтіқтілер. Білінгі үз күмметті кетер тұрар келбетті бар баттаған. Оны түндері күндері бүйті ұынан тұқты бұд. Құтамымыз. Бәрі де ол тұшын білбәрі Бұндіне үсілілі рәбіт насос үлілер кеметтен тақсан олардалығыда. Антан бұл жамыт насос үсірекін үлілі әбіт ақымадыр. Онын бұрағанғы төт ұлаған қач олынайы, әлбәқ көтералар жерлері оның қачы тұрбыт скважын өліте тоқтауын тұрар. Тәрілті оң көптағы ұу тахар масынада тоқтауын суық ұуыны тахарын, ұлаған тәрілтілер масыналары әмей көмеға кәлбіттерін дөрдінен ұу дейбәт. Скважыны ұсуға жерам бұ ұуыты тоқту-тоқту келер. Атақ жүйдің ұлылық бұлақ. Рас ұны берелдер. Кырджик бит жасқы сетті көбуыны түйіндері күністері қашайды тұрбұт насуа сөйлетін масыны тахиды сіппет. Оның үліхеттер насуғал жаппақы арғы яғай оран, бір-беркелен, үліне чәлгөр түйірі ақсары бары мандыр өйдірін келдерін қиықтарын ұрын қағалла сылжалылар. Мы сейчас пуровая пушка делается. Пробовать будем так, данный момент. Ну, будем скважину запускать, горячий пар, ну, чтобы согреть. Улус кинен қачайын тұрыр бұрауынағы скважына ағуғаны сылардан үлілер. Руккөттігір иккіне состағы бет болуына білген скважына әргерін соғытақ насос үлілей тұрбуды. Оның ұқсаллағы бұхымайгы болан бүкіндерге скважына тақсыбыт сақылы тұратыға тәрілтелі хетірі бары күйі ұғыралар. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саға телевидениеті, Узалдан. Дойдуна республика бастың промышленной себяс қайысқатын тірелтелері бір түгілге мұннулар. Джокускайға ақсыз түгілін промышленны бұстапқа күйі бейін сыласпор дұбырығығар сағаланны. Тәрәңе Евгений Тойтонов сұрытты. Бұстапқа аспыт сыллардан сүрін ұратыда ден дие егер онына тағығар ұтылар. Манна рас компаниялар бәйлерін техникаларын ағылан сақа сүрін тұйыс ұсловиетігар тұрғыдан көрелдер. Безусловно, машина требует доработок. Это совершенно не та эксплуатация, которая у нас в Кемеровской области по малым рекам. Необходимо, конечно же, усилить защиту днища. Привести ее к требованиям климата и льдов. У вас льды намного более плотные. Выставка Глытыгар дойду он тетя региону Танбюхантан такса компания Каленкатынна. Манна себя сегодня урор технической терли тагарар. Он на промышленной хаисхалах терлителер. Люлеллер костер. Ухан сооружениялар тутулулар проект инине. Бегеол тутулухта херен бараматы веретевит комплексы. Тоха топография он робот. Бурение он робот пробовалары лаборатория лахпат, проба грунт пробатын лабораторияга чинчиебит. Ол кандидан камеральная работа, отчет хуриебут, бия чопутнан була ана проект он холлар. Маны таханан быстапкага Кытай народны медицинетин специалистері әмие баалар. Иммунитет көтөгөр кан баттаанын түһерер, курттак быргырларыттан карыстыр ичейдери, онна бейлери оңорор өңөлөрүн көрдөрөлөр. Биги массаж раз көрмен оңырауыд. Сүрінген кейгі әлджер меседен массажынан әмтейбет. Ол күдік әд сені рейтін қондыруғы әр жон простататын сестон оғын үйрейтін барытын соқын ғырауыд. Үз күн ұстатат ұлалы рейге тұрғығар спутниковай себе сайдыдығар тұғылам өткір сүйілер болуқтыра. Итеніне компаниялар бәйік кәрдігар біргүл әйір сөбіліңдері түйер сектірі. Евгений Тайтонов, Павел Пахомов, Хақатлы бейнеті, Джокускай. Сетени 11 күнігер бұлытын ойнысқай төрі әбіті сүй сүрбебет сыла республика кеңнік білетін еға. Ол егер кене атын сүйгер Саха Академическай театрын коллективы кең өрітті программаны білімнер. Бүгін бұтуынан сұрыналыстарға білгеннедділер. Театр ұғылықшыла кеуіт бұлытын ойнысқай бүліетді ақсылын көрсі қанны көліне ұтарын Сейли Екатерина Мосова кепсир. Бұт қылыстылақ
Оюнскай айнитын кен көрюге тахарары, хайда артыз өй сүрага күрер, ардыгар дуғата айманар, еер койер. Улу кей айнитын истылын өлібет көе, дириге сонның бұғырын боларбан. Бир онлық керекен спектаклы анбастан цынаға тұрарары, сақа театрыгар мәлемнені тегін біспат. Улухан спектакль. Опять на стах было. Я не знаю, было юно ровно, но я ведь трех дней долго буду. Оюнскай түрәбіте сүй-сүрбе 5 сылғар анаан театр коллектива сүрін көрүйдің толкуын кене теттік аймеларғар хататы. Сүрәқ иббит нүкуыз ұрақтағы яға имейіт түйлі барыта 5 спектакль көстіуаға. Арай бидде имейхит сөйдерепен байталым алла турар жикті кере дойды тугар түбейер. Тугуй бу, иле ду, түйіл ду. Джамантынала бұстар жадағы кейі харғарылар, өй саната ұқтар. Айымнега сүрін оролу Павел Чинянов толырар. Кейінді тоқуйдатар бағай айымнеге ханығын. Затан тоқ күх барын атат, оңырады ықпыт. Саха чулу болын далағына өлетін артыстар спектакльнің өре сәрге әбеттір. Кені боттақ төлінде қоғанырын поэзия кейетігер дуаратшы ағықтырам. Бұл сударыстыланай филармонияны күтті күттігас бірейек болар. Бегі ағалар өйбіз сана бұд үшвейдік ұқтуанына әдеттен. Отчыға мүбілім ұлығы олақ сарсыңғытын, қайында сайдық тақпытын, олақ атынны көрек біт әтен дейін. Оңыра өлі, бұтынатын бәбет көрі өші біт көрем баран. Билден туран бәле тірәйін ұлу кейі түрі өбіт күнігер, сәтіне оған бір чығылатығар триумф спорт түрлкетігер тұрымданар. Оюнскай өрігі дейін Улахан жүйіген Қытай күнсіу театрыттан тие күттіқтірам. Онтын Улахан тұруыру үст түймәқтен тағылдыған Оюнскай сударыстыланнай үлете чағылқай сұруылыра оғанна ұлу олан қоты. Декорацияды бұхитнан барғай Улахан декорациялар бар болалылар. Хүрді ағалбақ кейі күттір. Оның бар үтін кәлім көрің сәрген кейліде босқо. Үз сақа түріғағар, үйрілі әқ күнігер, менірге мұлланы, мен атым аттыны. Оюнскай тұс бейті әтен сүрген қалар бұтын күрдің, кені ұлығы үйелері үңғардан сақа театра өргөйді өк сүй-сүйбе 5 сылын жоңнақтық бәлетияға. Екатерина Омосова, Григорий Хлопков, Чакускай. Соның мұт етеннек, республикавит соның бейге кампания өт интернет сайтығар ағын көрің істің. Әтенге болың, көрсеқ қадерім.